א גוטן מארגן, מאנטאג פרשת צו. Wow, ס'דרוקט זיך יעדן טאג נאך א טאג. די טאג יעצט גייט קיינמאל נישט זיין נאכאמאל. מאנטאג פרשת צו תשפ ו איז פ ו איז די favorite one. תשפ ו. Favorite one. און קום זעץ זיך דא. היינט מיט א נייע בחור, שלום עליכם, ברוכים הבאים. און צוויי, צוויי בחורים, שכוח. היינט איז מאנטאג, ס'איז גבורה, מ'גייט ממתיק זיין דינים היינט. So וואס איז פשט אין דעם אז ס'איז מאנטאג פרשת צו? דאס מיינט צו זאגן מ'גייט לערנען ליום שני. צו ליום שני. מ'גייט היינט לערנען זייער שיינע זאכן. און אפילו די וואס קומען נאר פאר די סחורה, stay פאר די תורה, it pays. Today איז זייער שיינע שיעור, א שיינע זוהר, און אונז גיימיר אריינגיין אין subject פון עירובין, מ'האט אנגעהויבן א נייע מסכת אין עירובין, און as you will see. די היינטיגע שיעור איז גע sponsor ט דורך מיין nephew מושי ענגעל. מיין nephew מושי ענגעל איז א טויגליכער פאר זיך. ס'טייטש פאר זיך מיינט זאגן פארן כלל, אבער ער איז, מ'זעט נישט היינט אזויפיל מענטשן וואס זיי ווייסן וויאזוי צו מאכן מיט די האנט זאכן. ווי קויפסטו וויין? ווי קויפסטו? קויפסט אין store. ער מאכט זיין וויין. זיין רעבעצן מאכט עס sourdough און פארקויפט עס אויך, אזוי גוט איז עס. און זי מאכט cakes, נישט אין פסח גערעדט. און זי מאכט דאס, און ער, חוץ פון דעם וואס ער מאכט וויין דורכאויס די יאר מיט pickles, מיט מיט aged meat, מיט גע sear ט פיש, מיט געגערט פיש, די אלע זאכן, מאכט ער מאסט. נאר דער מאסט איז א מאסט. כ'האב פאריאר געהאט פון דעם מאסט, און כ'האב כ'האב געפרעגט צו איך קען האבן אפאר פלעשעלעך מאסט, איך וועל עס לייגן אויפן status. אויפן status ווי מ'זאגט אין לאנדאן, איז א ענגלישע. Wow. Wow wow wow. דאס איז liquid goodness, דאס איז עכט אזא מין, ס'איז אזא חריסיני, ס'איז אזוי light, ווייל ס'האט אויך אזא מין, ס'אזוי ווי, ס'האט א body ווי מ'זאגט, ס'איז נישט סתם, ס'האט אזא, wow, איך וויל מאכן קידוש אויף דעם, ס'איז אבער הייס קאלט. כ'האב געזאגט אויפן status, און איבער אזוי איבער נאכט האט ער באקומען ביז 40 orders, מענטשן האבן נישט געקענט נאכקומען. האב איך געזאגט דאס יאר מאך מער, איך וועל שוין ביים שיעור רעדן וועגן דעם, ווער ס'דארף מאסט, מאסט געט א certain טעם וואס קיין אנדערע וויין האט נישט, מאסט איז א פסח זאך, וויין קענסטו האבן א גאנץ יאר, מאסט איז א שקצוני במצוות, האסט געזען פון ארי סאמעט? שקצוני, נו, איך האב געמיינט ס'איז נאר ביי אונז, יעצט ווער איך געוואר אז יעדע family האט אזא מין moment ווען ס'לאכט זיך ביים קידוש, אשר קידשנו במצוות, נו, ער קוקט אזוי ארויס, נו, נו. So רבותי, דער מאסט איז א מאסט, ס'איז זייער גוט, ער מאכט עס זייער delicious, און ס'איז גענוג heavy אויכעט אז מ'קען עס אביסל, ס'איז נישט זייער heavy but ס'איז pure, so דו קענסט לייגן צולייגן אביסל, אויב ווילסט עס לייכטער קענסט עס dilute ן אביסל מיט seltzer, מאך עס sparkling, whatever ס'איז, ס'איז זייער גוט, איך זאג נישט קיין עצות, קענסט טון וויאזוי דו ווילסט מיט עס, ס'איז א גוטע flavor, ער scout שוין grapes פארדעם, ער נעמט נישט סתם grapes פון די גראסערי, ער זוכט די גוטע מין grape און ער האט א גאנצע מאשין וויאזוי ער ארבעט עס אויס, בקיצור ווער ס'וויל פון מושי ענגעל מאסט זאל אים רופן. Wow וויאזוי זאל איך ארויפשטעלן זיין number דא? Okay ער ווייסט נאכנישט ס'איז א surprise אבער ער האט עס גע sponsor ט so ער גייט געוואר ווערן. די phone number איז פאר די אלע וואס זענען אויף די hotline פון סיי פון אפילו אין לאנדאן אז דו ווילסט קענסטו נאך באשטעלן יעצט, כ'ווייס נישט וויאזוי קען מען שיקן, you never know, ער איז דאך א ענגלישער קען זיין ער האט connections, eight four five six six seven zero five two seven six, דאס איז דאך יסוד, six seven איז יסוד ומלכות, zero five חמש חמשי תורה, twenty seven איז זך, זרעים. So ווער ס'וויל האבן וויין מאסט לכבוד יום טוב זאל זיך ווי שנעל פעדערן ווייל ער איז נישט קיין factory און האט נישט קיין טויזענטער באטלעך, ער האט געמאכט באטלעך און וויפיל ס'איז דא איז דא און טאמער כאפט מען אריין האט מען און אויב נישט וועט מען זאגן כ'האב שוין נישט. So כל הקודם זכו. און איך האב געהאט דעם שבת האב איך געהאט אפאר מענטשן זענען צוגעקומען מיר באדאנקן זיך וועגן דעם חק, מענטשן וואס זיי וואס זיי האבן וואס זיי האבן ממש הנאה געהאט. זיי האבן אנגעהויבן צו לערנען, איינער זאגט מיך אנגעהויבן ביי ואני, די אנדערע זאגט האט אנגעהויבן ביי פרשת ביי די מאראקא, ממש לעצטנס, ס'טייטש אז ווען איך, זעט אויס אז ווען מ'מאכט עפעס אינטערעסאנטע זאך, כאפט מען זיך נאך מענטשן מער מיט, so מ'מוז מאכן נאך trips. רעדנדיג וועגן trips, איך האב נאכנישט גערעדט מיט די חברה, אבער אם ירצה השם, ביי די יארצייט פון רבי ר' שמעלקע, וואס איז בית ראש חודש אייר, וואס איז ממש א טאג פאר ר' שייעלע'ס יארצייט, גייט זיין א נסיעה מיט מיין טאטן דארטן, יעצט, איך ווייס נישט אבער, איך נעם די liberty צו זאגן, but איך ווייס נישט אבער ס'איז ממש officially open פאר די public, but כ'מיין אז יא, so אויב די עולם איז אינטערעסירט, קען מען זיך מיטכאפן און מאכן א נסיעה, אויב מיינט עטס אז ס'איז געשמאק צו פארן מיט מיך, זאלט עטס וויסן אז ס'איז נאר א משל ווי ווען מען פארט מיט מיין טאטע, מיין טאטע איז א אוצר בלום און ער ער קען די history פון יעדעס פלאץ ווי מען גייט דורך און דורך, אויף אלעם איז דא מעשות, ניגונים, תורה'לעך, so און בכלל די שטאט ניקלשבורג, ווער ס'איז געווען ביי די big event האט געזען מיקולוב ווי שיין ס'איז, א הערליכע שטאט דארטן מיט א פאלאץ, so אויב דער עולם וויל קומען דארטן זיך מיטכאפן, און איך וועל גיין דארטן, וועל איך ענק קענען געבן א personal tour פאר די חק אידן אין ניקלשבורג, ס'איז it's worth it. שטאט מיקולוב, ס'איז א הערליכע שטאט, ארומגענומען מיט וויינגערטנער, רעדנדיג וועגן מאסט און וועגן וויין, so ווער ס'וויל זיך אנשליסן אויף דעם נסיעה, העט דארפן, לאמיר זען טאמער כ'האב א number דא צו דעם, העט דארפן זיך אריינשרייבן אויף, כ'האב נישט די number. וויאזוי? וועט מארגן מיט לויף מיט ארויף לייגן, מיט ארויף לייגן אויף די דאס, כ'האף כ'וועל עס נישט שאפן, אז נישט וועל איך עס מארגן מודיע זיין. אבער דאס איז א שיינע נסיעה, מען פארט קיין וויענע. כ'טראכט, אויב ס'איז דא גענוג מענטשן וואס רופן זיך אן, אפשר וועט מען מאכן א שטיקל אזא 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 joint נסיעה, אונז קען מען מאכן, אונז זאל מען מאכן קודם אזא נסיעה קיין פראג, און דאס און זיך מיטכאפן דארטן אויף שבת פרשת תזריע מצורע, דעמאלטס קומט אויס די יארצייט אין ניקלשבורג און נאכדעם קען מען זיך אריבערכאפן קיין קערעסטיר און פארן צו רבי שייעלע, בקיצור ס'איז endless, יעמאלטס איז די season פון פארן דארטן די וועטער איז הערליך שיין, מ'דארף נישט האבן קיין קוטשמעס מיט קיין קיין גרויסע שטיוול, קאלאטשן, און מ'קען רואיגערהייט enjoy ען די יוראפעישע climate. שוין, יעצט גיימער אריינגיין, וואס נאך האב איך געוואלט זאגן? אה, איינער האט מיך געזאגט דעם שבת אז זיין זון, זיין זון זאגט ער גייט דורך גאר שווערע גאר שווערע צייטן, ממש ממש ער האט געהאט טרערן אין די אויגן ווען ער האט נאר גערעדט וועגן זיין זון, זאגט ער זאלסט וויסן מיין זון האט מיך גע call ט, איך הער צו יואלי שיעורים און דאס איז פון וואס איך לעב. דאס אז איך אטעם יעדן טאג און איך לעב איז א דאנק די שיעורים. איך בין געווען, איך האב געהאט goosebumps, איך האב געפילט זייער זייער emotional וועגן דעם, אבער איך האב געפילט איך וויל עס share ן מיט ענק, because וועגן די מענטשן וואס הערן עס צו און ווייזן ארויס אינטערעסע, געבט מיך עס כוחות אנצוגיין מיט דעם, כאטשיג אסאך מאל האב איך moments וויאזוי איך גיי, אוי באשעפער איך האב נישט קיין כח, איך האב נישט קיין brake, there is no brake, און איך האב ממש אזוי געהאט אזא feeling נאך די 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 big event בין איך געווען ממש exhausted ווי איך בין אראפגעפאלן אזוי, און איך גיי seriously וואס איז מיט דיר? איך הייב אן פארצוקוקן דעם שיעור דא, און איך קום אן דא צו די שיעור פון ווי שטייט עס דא? אה, ווייל איך געטראכט, איך האב אסאך jobs אויפגעגעבן וועגן דעם, איך קען נישט, איך קען נישט זאגן איך גיי טון נאך א מצוה טאנץ ווייל דאס, איך מוז זיין busy מיט דעם, און פון דעם, זייטס מיר נישט ברוגז, מאכט מען נישט קיין פרנסה, I mean, וואס די געלט וואס קומט אריין גייט פאר די פאר די אלע actions וואס מ'טוט ארום און ארום, so אז איינער וויל מיך אליינס private שיקן, איך וועל עס נעמען, אבער דאס איז נישט מיין פרנסה. און איך קוק אריין דא און איך זע, להיות בהשם מבטחך, הודעתיך היום אף אתה. אין די אייבערשטער זאלסטו האבן בטחון, זאלסט נישט זארגן פון וואו דו וועסט האבן פרנסה, אויב דו וועסט לערנען, נאר האב בטחון, מבטחך, הודעתיך היום אף אתה. אזוי שטייט אין רש"י, אני מודיעך, איך בין דיך מודיע, שתבטח בהשם, אז דו trust ן אין אייבערשטן ותעסוק בתורה דו לערן תורה, ולא תאמר, זאלסט נישט זאגן, איך אבטל ממלאכתי, וויאזוי קען איך מבטל זיין מיינע מלאכות, ואיך אתפרנס, וויאזוי גיי איך האבן פרנסה? כ'האב עס געזען די רש"י און כ'גיי, that's it, I don't care. לאמיר גיין ווייטער, און די אייבערשטער וועט שוין העלפן אלעס. שייעלע'ס בר מצוה קומט אפ, מ'הערט שוין גלייך נאך יום טוב, אלעס קאסט געלט, ברוך השם, קיין עין הרע, היינט גייט מען קויפן תפילין, די אלע זאכן קאסט געלט, און די אייבערשטער וועט העלפן, אבער ס'איז געווען א, ס'איז געווען אזא מין message פון הימל דאס, אז כ'האב נישט קיין zero doubt, ס'גייט זיין amazing, אלע זענען invited, יא? קען invite ן יעדן איינעם? ביסט זיכער? שאלה, דער עולם גייט אנקומען דארטן. נאר מיט checks, וואס? נאר קומען מיט checks קען יעדער קומען. ס'איז זיינע וואלחאוויץ מיט שם. וועט מודיע זיין ווען ס'איז אביסל נענטער, וועט מען מודיע זיין אלעס, ווער ס'וויל קען קומען און זען און מיטהאלטן דעם הערליכן שיינעם בר מצוה, די פשעטל עס וועט זאגן, געפלאכטן פון רעכטס אויף לינקס, okay. זאגט די הייליגע תורה, מסכת, נישט מסכת, הא, ווי האלט מען אונז היינט? פרשת צו, פסוק, קאפיטל ו', פסוק ז'. וואס גייט דא פאר היינט? ס'איז א בחינה פון six seven היינט, זייער שטארק. so לאמיר אריינגיין אין דעם. און וואס איז די ערשטע אות ו זאת? ו' ז'. יסוד און מלכות קומען זיך צוזאם היינט. Something is going on in this world מיט יסוד ומלכות אזוי ווי מ'וועט זען ווייטער. ו ו' ז' און אות. אות איז די אות פון ו' ז', אות איז אותיות און אלף ביז ת', פון איינס ביז פיר און אלעס אלעס ליגט מרומז אין דעם. זאגט דער פסוק אזוי, וזאת תורת המנחה, דאס איז די דינים פון די קרבן מנחה, הקרב אותה, זאלסטו איר מקריב זיין, ווער? בני אהרן, די קינדער פון אהרן זענען אלע כהנים, לפני ה' פארן אייבערשטן על פני המזבח, אויף די פנים פון מזבח, וואס הייסט די פנים? צו די דרום מערב זייט, יענע corner, הייסט די face פון מזבח. ודא אורייתא דמנחתא, דאס איז די דין פון די מנחה, דיקרבון יתה בני אהרן, וואס די בני אהרן זאלן עס דערנענטערן קדם השם פארן אייבערשטן, לקדם מזבחא פארן מזבח. הקרב ווערט דערנענטערט, א קרבן דערנענטערן, ס'איז אלעס to get closer to השם. קרבן מיינט צו זאגן, איך בין מקריב פון מיך to get closer to השם. איך נעם אראפ פון מיך, נעם אוועק יקריב מכם, איך נעם אראפ פון מיין backyard, מיין chicken, מיין ציגעלע, מיין לעמעלע, כדי אוועק פון מיך צו עפעס העכערס. דאס מיינט צו זאגן, די מאמענט איך געב עס פאר עפעס העכערס מיינט צו זאגן אז איך בין connected צו די העכערס. ווייל ווען איך גלייב נישט אין די העכערס וואס געב איך? וויבאלד איך געב, מיט דעם מיט דעם לאז איך וויסן אז איך בין נענטער, און איך דעם בין איך טאקע נענטער. והרים ממנו בקומצו, און ער זאל אפשיידן פון אים, בקומצו מיט זיין קומץ מסולת פון די פיין מעהל המנחה, פון די מנחה, ומשמנה פון איר אויל, ואת כל הלבונה און די גאנצע ווארך אשר על המנחה וואס איז אויף די מנחה, והקטיר המזבח און ער זאל מקטיר זיין אויפן מזבח, ריח ניחוח, אה, ס'זאל זיין א גוטע גערוך, אזכרתה, די קומץ, איר געדענקעניש, לה' פארן אייבערשטן, ויפריש ממנו בקומצו, און זאל אפשיידן פון אים זיין קומץ, מסלתה דמנחה ומשחה, פון די זעמל, פון די מעהל פון די מנחה און פון איר אויל, ויעש כל לבונתה דעל מנחתן אלע לבונה אויף פון די מנחה ויסק למדבחם, און זאל ארויפלייגן אויפן מזבח, להתקבלה ברב, עס זאל מתקבל זיין מיט רצון ברב ורב, וזכרת קדם השם, דאס איז א געדענקעניש פארן אייבערשטן, והנותרת ממנה, וואס טו איך מיט די איבעריגע? מען האט דאך געמאכט א קומץ, וואס טוט געשען? מען הייבט אויף אזוי, און מען גייט מיט די פינגערלעך אזוי, יא? גראדע by the way אין האוואי, זייער אינטערעסאנט האוואי, האוואי איז א state פון די United States, איינע פון די לעצטע states וואס מען האט basically גענומען, אז זיי שרייען עפעס occupied, occupied, ווער occupied? האוואי איז געהעריג געווען אוועקגענומען, ס'איז געווען א קעניגרייך דארטן, ס'איז די איינציגסטע state אין אמעריקע וואס האט א פאלאץ, ס'איז געווען א queen דארטן, אמעריקע קומען מען גייט אייננעמען, ווייל ס'קוקט אויס גוט פאר אונז אין סאמערס, איי ס'איז ווייט אוועק אינמיטן די פאסיפיק, מען גייט עס אייננעמען, און די queen האט נארמאל אנדערע פלאץ איז קומסט מיך דא אייננעמען גייט מאכן מלחמות, מלחמות קאסטן אסאך מענטשן, די queen האט געזאגט איך וויל נישט קאסטן איין לעבן פון די Hawaiians, אמעריקאנער אויב עטס זאגט צו עטס איז זיין וואויל עטס קענט עס האבן, אבער הרג'טס נישט קיינעם, guess what מען האט עס גענומען און מען געהארגעט, פרעג שוין קשיות, מען האט עס גענומען און מען האט אוועקגענומען פון זיי אלסדינג, היינט האוואי איינע פון אונזערע states, so האוואי איז דא א אייגענע שפראך מיט א אייגענע culture, ס'איז זייער אינטערעסאנט אונז ווייסט מען נישט פונקטליך וואס connection עס האט, but ס'איז דא זייער אסאך זאכן דארטן וואס האט אזעלכע אידישע connections, למשל בכלל די נאמען האוואי, האווייע, האווייע, מען באגריסט זיך איינער מיטן צווייטן aloha, aloha, און נאכדעם א priest, אזא א וואס הייסט א, זיי הייסט א kahuna, א kahuna, און זיי האבן יעדע פאר פרייטאג צונאכטס ווען ס'ווערט טונקל, צינדן זיי אן פאקלען ביי די אלע tiki bars צינדן אן, און זיי בלאזן מיט א שופר געמאכט פון א shell, בלאזן זיי, און זיי נעמען א בעל דבר, א בעל דבר, א דבר אחר, נעמען זיי, און לייגן אים אריין אין א שטאנג אזוי אין איינס, און בראטן עס אפ, אזוי ווי להבדיל דעם קרבן פסח. מ'קען נישט וויסן צו דאס איז אמאל געווען, מ'האט זיי נאר גע force ט צו טון אנדערש, but ס'איז זייער אינטערעסאנט, זיי מוזן האבן 10 מענטשן כדי צו קענען טון זייערע prayers. און זיי זייערע ווערטער זיי האבן זייער אינטערעסאנט, און זיי באגריסן זיך איינער מיטן צווייטן, אזוי ווי ביי אונז זאגט מען hey how you doing, אדער אזוי וויאזוי פרעזידענט טראמפ זאגט אזוי מיט די פינגער ארויף, מיטן קומץ, וויאזוי די וואס הערן אויפן אויערן, מיטן שבחי הלילות פינגער ארויף, זיי גייען די שבחי הלילות מיט די מכות פינגער, יא? וויאזוי הייסט עס? די pinky? דאס איז די pinky? מ'זאגט נישט pinky, פנחס. דער פנחס מיט אים, זיי גייען אזוי, באגריסט זיך, hey! אזוי. so זעט אויס אז עס קומט פונעם קומץ, כ'ווייס נישט. מ'קען נישט וויסן. so anyways, צוריק צו די פרשה, והנותרת ממנו, דאס בלייבט איבער פון די קמיצה, מ'נעמט אראפ, מ'גייט אזוי, טשוק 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 טשוק. יא, וואס זאל מען טון מיט אלע איבריגע שיריים? די שיריים זענען דאך הייליג יעצט. דאס קען מען נישט סתם געבן פאר די טשיקעלעך זאלן עס אויפעסן, און דאס קען מען נישט ווארפן אין garbage, נאר וואס דען, יאכלו זיי זאלן עס אויפעסן, ווער? אהרן ובניו, אהרן און זיינע קינדער, וויאזוי זאל מען עס עסן? מצות תאכל, ס'זאל ווערן געגעסן דורך מצות, במקום קדוש, אין א הייליג פלאץ, ווי? בחצר אוהל מועד, אין הויף פון אוהל מועד, יאכלוהו זאלן עס עסן. דאשתאר מיניה, דאס בלייבט איבער פון די שיריים, יאכל אהרן ובנו, זאל אהרן און די קינדער עסן. פתירה תאכל, זאלסט עסן פתירה, מצות. באתר קדיש, אין א הייליגן פלאץ, בדרת משכן זימנא, אין די חצר פון די אוהל מועד, יאכלינהו זאל מען עס עסן. לא תאפה חמץ, מען מוז נישט עסן דאס, מען זאל נישט באקן דאס חמץ. דאס מען האלט שוין יעצט מיטן פסח'דיג מאכן, לערנט מען פון די זאכן. חלקם, זייער זייער טייל נתתי אותה מאשי, האב איך געגעבן פון מיין פון מיינע פייער קרבנות, קודש קדשים, ס'איז גאר הייליג, היא איז דאס, כחטאת, אזוי ווי די קרבן חטאת וכאשם, און אזוי ווי די קרבן אשם. לא תאפה חמיה, נישט קיין חמץ. ס'איז א גוטע ווארט חמיה, by the way. כ'גיי עס אנהייבן צו נוצן. דאס איז חמיה? דאס איז חמצ'דיג? דאס איז חמיה? חמיה, אז מ'גייט עס ארויפלייגן אויף די דערהיים ווען מ'גייט ארויפלייגן די cabinet איז חמצ'דיג, מ'טאר נישט לייגן חמץ ווייל ס'איז פסח, מ'וועט מאכן חמיה, מיר וויסן, okay. חיל כהן, יהבית, יסב מקרבנם, קודש קדשין היא, כחטאתו, אזוי ווי קרבן חטאת, וכאשמה, און אזוי ווי דעם קרבן אשם. יעצט גייען מיר אריין אין ירמי' הנביא קאפיטל ז' פסוק כ"ז, twenty seven כ"ז, זך, שוכן מעונה. דער אייבערשטער זאגט צו ירמי' הנביא אז ער ווייסט אז ווען ער וועט קומען רעדן צו די אידן וועלן זיי גייען נישט אויסהערן זיינע רייד, אבער מיט דעם אלעם הייסט ער אים גיין זאגן די נביאות אויף די וואס שווערן בראך וואס גייט קומען אויף זיי. און ער זאל צו זיי רופן, זיי זאלן אויפהייבן זייער שטימע מיט קלאגן געוויין, און זיך רייסן די האר פון קאפ, ווייל דער אייבערשטער האט פארמיאוסט זיך אין זיי און פארלאזט צוליב דעם וואס זיי טוען וואס איז שלעכט אין זיינע אויגן. וואס האבן זיי געטון דעמאלטס? זיי האבן אריינגעלייגט א צלם חלילה וחס אין בית המקדש. אזוי corrupt איז געווען דעמאלטס די leadership, זיי האבן אריינגעלייגט א צלם אין בית המקדש, און דער אייבערשטער האט געזאגט, נא נא, דאס גייט קאסטן גאר א שווערע גלות. ודברת אליהם, און דו זאלסט רעדן צו זיי את כל הדברים האלה, די אלע דאזיגע רייד, ולא ישמעו אליך, זיי אבער גייען דיך נישט אויסהערן, מיט דעם אלעם וקראת אליהם, זאלסט רופן צו זיי, ולא יענוך, און זיי וועלן דיך נישט ענטפערן, ותמלל עמהון, את כל פתגמיא אלין, זאלסט רעדן צו זיי די אלע רייד, ולא יקבלום נך, זיי גייען עס נישט מקבל זיין, ותתנבא להון, זאלסט נאך אלץ רעדן צו זיי און רופן צו זיי, ולא יתובון נך, זיי גייען נישט תשובה טון, זיי וועלן נישט ענטפערן דאס. ואמרת אליהם, און זאלסט זאגן צו זיי, זה הגוי, אונזער פאלק אשר לא שמעו בקול ה' אלוקיו, עס הערט נישט אויס די קול פונעם אייבערשטן זיין גאט, ולא לקחו מוסר, און ער האט נישט גענומען קיין מוסר, אבדה האמונה רחמנא לצלן, ענקער אמונה איז פארלוירן געגאנגען, ונכרתה מפיהם, עס איז פארשניטן געווארן פון זייער מויל. ותאמר להון דין עמא די לא שמעו למימרא דה' לאלהן ולא קבילו אולפן פסקת דהימנותא ותמנעת מפיהם. גזו נזרייך, רייס אויס די האר פון קאפ שהדרו די בארד און פאות. גזו נזרייך, רייס אויס דיין האר, ושליכו ווארף אראפ דיין קאפ, טו דיין קאפל, שעם דיך, שעם דיך אין פנים אריין. ושאו על שפם קינה. און הייב אויף א קלאג אויף די הויכע ערטער, כי מאס השם ויטוש את דור עברתו, דער אייבערשטער האט פארמיאוסט און פארלאזט דעם דור וואס האט אים דערצערנט. תלישי על רברבייך די איגלען, ותילי על נגרין עליו, ארי רחג השם, ורטשי אסדרא דאבירי על ממראי, כי עשו בני יהודה רע, ווייל די בני יהודה האבן געטון וואס איז שלעכט בעיני מיינע אויגן נאום השם, אזוי זאגט דער אייבערשטער, שמו שקצים בבית, זיי האבן אריינגעלייגט זייערע שקצים, זייערע צלם אינעם הויז, אשר נקרא שמי עליו, וואס מיין נאמען איז גערופן געווארן אויף דעם, לטמא אים מטמא צו זיין, רחמנא לצלן, דאס איז דאך מיין הויז, מען רופט עס בית השם, און דו לייגסט אריין א צלם אין דעם? הרי עבידי בני יהודה דביש קדמי, א זאך וואס איז שלעכט פאר מיר, אמר השם, תביא שקצים בביתם, דאיזכר שמי עליהם, וסביתי, אים צו מטמא זיין. זאגט דער שלמה המלך אין משלי, עושק דל להרבות לו, ס'איז דא מענטשן וואס זענען אזוי געלטגייציג, אז אפילו זיי האבן געלט, קענען זיי זען וויאזוי קען איך באראבען פון נאך איינעם דא, און especially יענער איז ארעמאן, רייסט ארויס די נעקסטע די לעצטע פאר דאלער פון יענעם, אלץ פאר די פאר גרייצער, אפילו דו האסט שוין געלט. איי דו האסט געלט און דו האסט נישט מורא פון גארנישט? זאלסטו וויסן עושר גדל להרבות לו, איינער וואס וועט אויסרייסן געלט פון א ארעמאן כדי אבי ער זאל האבן נאך מער, guess what, נותן לעשיר, צום סוף וועט ער עס געבן פאר government, פאר די וואס איז רייכער ווי אים, אך למחסור, נאר אים זאל פעלן. הט אזנך, נייג צו דיין אויער ושמע דברי חכמים, הער צו די רייד פון די חכמים, ולבך און דיין הארץ תשית לדעתי, זאלסטו צולייגן און עס אויסהערן דאס וואס שטייט אין מיין תורה. דאס איז שוין א הקדמה פאר די נעקסטע חלק פון משלי. דאס איז א, א ווי מ'זאגט עס, א foreword. ס'טייטש, ס'איז דא, ביז יעצט האט מען גערעדט וועגן בין אדם לחבירו, און יעצט גייט זיך אנהייבן די דריטע חלק פון ספר משלי, וואס דארט ברענגט מען עצות און ווארענונגען פון די חכמים צו זייער תלמידים, פון בין אדם לחבירו. ניין, ביז יעצט האט מען גערעדט וועגן די רייכע און ארעמאן, יעצט גייט מען רעדן וועגן בין אדם לחבירו. so די פסוקים איז א foreword. כי נועם כי תשמרם בבטנך, כי נועם, וואס וועט זיין פאר, צום סוף וועט זיין איינגענעם פאר דיך, כי תשמרם בבטנך, וועט עס היטן אין דיין קישקעס, אין דיין בויך, עס וועט בלייבן פאר דיך part of דיין nature, ווען א מענטש ווייסט, דאס האט די תורה געזאגט, דאס איז די אמת, און נישט, עס קומט פון זיך אליינס, אזוי ווי part of himself, דאס וועט זיין געשמאק פאר דיך. יכונו יחדיו על שפתיך, זיי וועלן זיין צוזאמען אנגעגרייט אויף דיינע ליפן. ווען דו וועסט רעדן תורה וועט עס בלייבן אין הארץ. להיות בהשם מבטחך, דאס האט מען פריער גערעדט, אז דאס האבן בטחון אין דעם אייבערשטן והודעתיך היום אף אתה, וועסט זיך נישט דארפן זארגן, ווייל דער אייבערשטער וועט דיך מפרנס זיין, אלעס וועט זיין גוט, דארפסט זיך נישט זארגן אז דו זיצט לערנען יעצט, דו מוזט שוין גיין אין דזשאב יעצט, למשל יעצט איז דא איינער דא וואס מוז שוין עכט גיין אין ארבעט אריין, און באמת וואלט ער זייער שוין געוואלט גיין עפעס א נייע דזשאב, אבער ער וויל יעצט לערנען די תורה, ענדיגן די שיעור, ווייל דער אייבערשטער איז דער וואס מפרנס, און דער אייבערשטער געבט, און אם ירצה השם ער האט אנגערופן פריער זיין באבאס און געזאגט אז ער וועט אנקומען אביסל שפעט ווייל מ'גייט היינט ענדיגן די שיעור אביסקעלע שפעטער, so לחיים פאר דעם, תקלוש באוויר אוי, תקלוש באוויר אוי. זאגט די הייליגע משנה, יעצט גייען מיר רעדן מסכת עירובין. מסכת עירובין רעדט זיך וועגן עירוב. די עירוב איז איינע פון די זאכן וואס שלמה המלך האט מתקן געווען. א עירוב איז טייטש נארמאל, א רשות הרבים טאר מען נישט אריין walk ן ארויס walk ן. האט דער שלמה המלך מתקן געווען אז ס'איז דא אזאך ווי א עירוב, און דער עירוב וועט מאכן אז מ'זאל קענען יא טראגן ארויס פון אהין און ארויס טראגן. אונז גיימיר יעצט רעדן וועגן א אנדערע זאך. יעצט גיימיר רעדן פון א זאך וואס הייסט א movie. ני! מ'רעדט וועגן movies? יא! אבער נישט די movies וואס זיי מיינען, די movies וואס זיי מיינען, די וואס האבן געפרעגט אזא קשיא, די חברה האב איך א question, וועלכע movies מיינסטו? איך רעד פון די movies פון די משנה. די משנה רעדט פון א movie וואס איז א עבודה פון א א חצר. וואס הייסט? אז אמאליגע צייטן איז געווען די construction, אלע construction ווייסן היינט אז יעדע פלאץ אין די וועלט איז דא א different style וויאזוי מען בויט. אין יעדע געגנט אפילו, די וועג איינער וואס בויט אין די city בויט נישט אזוי ווי אין די upstate, איינער וואס בויט אין די upstate אלעס מיט האלץ און מיט plywood, two by fours, ס'איז כמעט נישט דא קיין אייזן involved, און אלעס וואס איז געבויט ווערט אין די city איז כמעט אלעס beams מיט אייזענעס און cinder blocks און וואס? און concrete, און so ממילא ס'מאכט א חילוק צווישן די זאכן און די זאכן וויאזוי וויאזוי מ'בויט. נאר אז מ'קען זיך אויס וויאזוי ס'איז געווען געבויט דעמאלטס איז גרינגער צו פארשטיין די אלע משניות. די משנה דאס שטייט דארטן ס'איז געווען אזוי, די געגנטער די הייזער זענען געווען אלע facing each other ארום אזוי, און יעדע פאר הייזער האבן געהאט א חצר אין front פון זיך, די entrance איז געווען פאר א חצר. די אלע חצרות זענען ארויסגעגאנגען צו א אנדערע גאנצע, האט א נאמען אויף ענגליש? ווי הייסט א movie אין ענגליש? א מבוי. וויאזוי? אזוי ווי א side street but ארומגענומען פון דריי גאסן ארום און ארום, און ס'איז געווען נאר איין opening, ס'הייסט הייזער פון דא, הייזער פון דא און הייזער פון דא, אדער א וואנט איז דא, א וואנט איז דא, און פון דא איז ארויסגעקומען די הייזער, די חצרות. וואס? א dead end אזוי ווי? לאמיר ארויפלייגן די picture, okay. so דאס איז די עירוב movie, וויאזוי וואס האט מען געטון? so ביי די עק, ביי די לעצטע גאס האט מען געזאגט מ'זאל ארויפלייגן אויף דעם א קורה, א קורה איז א beam across, און די גמרא משנה גייט דא רעדן ווי גרויס די קורה דארף צו זיין, צו ס'איז גענוג א plain א בענדל, צו ס'דארף זיין אביסל ברייטער, צו ס'דארף זיין גענוג שטארק אז מ'זאל קענען לייגן א ציגל דערויף אזוי שטארק, צו מ'דארף לייגן די זייט אויכעט וואס הייסט לחי, מ'וועט רעדן באלד לחי זענען צוויי קליינע poles, ווי גרויס די poles דארף זיין, ווי דינטשיג, צו ס'מעג זיין אן animal, וואס טאמער איך לייג דארטן א אייזל, די אייזל שטייט די גאנצע צייט דארטן, אפשר איז גוט פאר א movie, פאר א לחי, אדער עס מוז זיין באפעסטיגט דארטן, די אלע זאכן גייען מיר יעצט discuss ן יעצט, מ'גייט דורכגיין מסכת עירובין פרק א', און מ'גיימיר לערנען דא אזוי גאנץ שנעל, נישט אזוי deep, נישט אזוי אין depth, 10 משניות. movie! א movie? לאמיר זעהן. לאמיר זען, נו, לאמיר זען, הער אויס. אה! מבוי שגבוה למעלה מעשרים אמה. וואס איז טאמער דער קורה איז 10, העכער ווי 10 טפחים? זאגט ער, ימעט. מען זאל עס נידעריגן ווייניגער, אויב עס איז העכער ווי 10 טפחים, מאך עס אביסל נידעריגער. רבי יהודה אומר, נע, אינו צריך, מען דארף עס נישט. הרחב מעשר אמות, אויב עס איז ברייטער פון 10 אמות, ימעט, דאס מאכט ער. אם יש לו צורת הפרח, פתח, אויב עס האט א צורת הפתח, וואס א צורת הפתח איז, דארף מען עס אויך וויסן, ווייל מען גייט לייגן די בלוט, דארט דארף מען וויסן ווי דאס איז. אף על פי שהוא רחב מעשר אמה, אפילו עס איז ברייטער פון 10 אמות, אינו צריך למעט דארף עס נישט מאכן ווייניגער. משנה בית, הכשר מבוי, וויאזוי איז די צוגרייטן פון א מבוי אז מען זאל מעגן טראגן אין א מבוי? בית שמאי בית שמאי זאגן, לחי, עס דארף זיין א לחי ברעטל, ס'טייטש אויף די שטייענדיגע ברעטל אין די זייט, וקורה און א באלקן on top, א beam. בית הלל אומרים, לחי, ס'איז גענוג א ברעטל אין די זייט, או קורה אדער א באלקן פון אויבן. רבי אליעזר אומר לחיים, ס'דארף זיין צוויי ברעטלעך, איינס פון איין זייט און איינס פון די צווייטע זייט, פון די אפענע זייט פון די מבוי. משום רבי ישמעאל אמר תלמיד אחד. און רבי ישמעאל'ס נאמען האט נאכגעזאגט איינער א תלמיד אחד, מ'זאגט נישט זיין נאמען, די גמרא גייט שוין רעדן אז עס איז געווען ר' מאיר, וואס איז געווען א תלמיד סיי פון רבי ישמעאל און סיי פון רבי עקיבא, לפני רבי עקיבא, פאר רבי עקיבא, לא נחלקו בית שמאי ובית הלל, אז די בית שמאי ובית הלל האבן נישט געהאט קיין מחלוקת אין דעם, על מבוי שהוא פחות מארבע אמות, אז אויף א מבוי וואס איז געווען ווייניגער, די אפענע זייט איז געווען שמעלער פון 4 אמות, שהוא ניתן אז ער ווערט כשר, או בלחי, אדער מיט א ברעטל, או בקורה, אדער מיט א beam. על מה נחלקו, אויף וואס האבן זיך יא געקריגט, על רחב מארבע אמות, אויב עס איז געווען ברייטער פון 4 אמות, ועד עשר ביז 10 איילן, שבית שמאי אומרים לחי וקורה, אז ס'זאל זיין סיי א ברעטל און סיי א beam, או לחי, בית הלל אומרים, בית הלל זאגט או לחי, אז ס'גענוג אדער א ברעטל או קורה אדער א beam, אמר רבי עקיבא, על זה ועל זה נחלקו, סיי וועגן דעם מבוי און סיי וועגן דעם אנדערע מבוי, זענען זיי, די בית שמאי ובית הלל, מחולק. זאגט די משנה ג', הקורה שאמרו, די beam וואס די חכמים האבן געזאגט אז זי איז מתיר צו טראגן אין די מבוי, רחבה דארף זיין גענוג ברייט כדי לקבל אריח, מען זאל קענען ארויפלייגן דארט א האלבע צינדער בלאק. ואריח איז חצי לבנה, א האלבע ציגל, של שלושה טפחים פון 3 טפחים. די לקורה איז גענוג פאר די beam, שתהא רחבה טפח זאל זיין גענוג א טפח. כדי לקבל אריח, כדי זיי קענען נעמען אויף זיך א ציגל, א האלבע ציגל לאורכו און אויף די אריח'ס לענג. משנה ד', רחבה, זי דארף זיין גענוג ברייט כדי לקבל אריח זאל קענען נעמען אויף זיך דעם אריח, ובריאה, און עס דארף זיין גענוג געזונט און שטארק, כדי לקבל אריח זאל קענען נעמען אויף זיך די weight. רבי יהודה אומר רחבה, ס'דארף, עס איז גענוג ווען זי איז ברייט, אף על פי שאינה בריאה כאטש זי קען נישט נעמען די שטארקייט פון דעם. משנה ה', היתה של קש, אויב די beam איז געווען פון שטרוי, או של קנים אדער פון שטעקעלעך, רואין אותה כאילו של מתכת כאילו ס'וואלט געווען פון אייזן. עקומה, אויב ס'איז געווען קרום, רואין אותה כאילו פשוטה כאילו ס'איז גראד. עגולה, אויב ס'איז רינדעכיג, רואין אותה כאילו מרובעת וואס איז געווען פירעקעדיג. כל שיש בה היקף שלושה טפחים, יעדע רינדעכיגע זאך וואס איז דא אין זיין ארומנעם 3 טפחים, יש בה רוחב טפח איז דא אין אים די ברייט פון א טפח. משנה ו', לחיים שאמרו, די ברעטלעך וואס זיי האבן געזאגט, גבוהן דארף זיין הויך 10 טפחים 10 טפחים, ורבים זייער ברייט, ועבין זייער דיק כל שהוא אפילו א טראפקעלע. רבי יוסי אומר רחבן אז די ברייטקייט דארף זיין 3 טפחים 3 טפחים. משנה ז', בכל עושין לחיים, מיט אלעס קען מען מאכן די זייטיגע לחיים, אפילו דבר שיש בו ריחיים, אפילו א לעבעדיגע זאך, קום הער יונגעלע שטיי דא א גאנץ שבת, ניין מ'רעדט פון א בהמה למשל א אייזל, אדער איינער וואס שטייט יא דארט א גאנצע צייט איז ער א בהמה, וואס שטייסטו דא א גאנצע צייט ווי א בהמה? מיינט צו זאגן מ'לייגט דארט אים א בעל חי, און די doggy שטייט דארט און איז צוגעבינדן, און דאס איז די לחי, רבי יוסי אוסר, רבי יוסי זאגט no, מ'קען נישט. און מטמא, א לעבעדיגע זאך איז מטמא משום גולל, גולל איז א שטיין וואס מ'האט געלייגט צוצודעקן די קבר פון א מת, און די דין איז אז ווען מ'רירט אן אזא שטיין ווערט מען טמא. זאגט די משנה אז נישט דווקא א שטיין, נאר יעדע זאך וואס דעקט צו די קבר הייסט גולל און איז מטמא, אפילו אויב די זאך איז א לעבעדיגע בהמה. ר' מאיר מטהר, ער זאגט אז א לעבעדיגע זאך קען נישט ווערן קיין גולל עס זאל מטמא זיין. וכותבין עליו גיטי נשים, מ'קען שרייבן אויף די לעבעדיגע זאך א גט פאר א פרוי, אויב מ'געט פאר די פרוי די לעבעדיגע בהמה, אויף וועלכע די גט איז אנגעשריבן ווערט זי גע'גט. רבי יוסי הגלילי, רבי יוסי הגלילי פוסל, זאגט מ'קען נישט, ס'דארף זיין וכתב לה בספר. בספר מיינט צו זאגן אז שרייבט איר א דערציילונג פון ווערטער. משנה ח', שיירה, מ'גייט פארן אויף א שיירה, ווער ס'וויל קומען אויף א שיירה קיין ניקלשבורג ביי די יארצייט, ס'איז א שיירה. א שיירה מיינט צו זאגן א group. א group איז מינימום דריי מענטשן. שיירה, מענטשן וואס גייען צוזאמען אויף א וועג, שחנתה בבקעה. זיי האבן גערוהט שבת אין א טאל, והקיפוה, און זיי האבן ארומגענומען די זייער גאנצע זאך בכלי בהמה, מיט זאכן וואס באנוצט זיך פאר א בהמה, למשל א saddle. א saddle איז, אין אידיש זאגט מען א זאטל. א saddle, זאטל. מען נעמט די זאטלעך און מען לייגט אזוי ארום די אלע בענדלעך די זאטלעך און דאס ווערט די עירוב. והקיפוה בכלי בהמה, מטלטלין בתוכן מעג מען טראגן אין שבת. ובלבד שיהא גדר, אבער ס'מוז זיין די gate וואס מ'האט געבויט, גבוה 10 טפחים, ס'מוז זיין at least 10 טפחים הויך. ולא יפרוצו ס'זאל נישט זיין קיין לעכער, יתירות על הבנין, מער ווי די געבויטע צוים. כל פרצה, יעדע לאך שהיא כעשר אמות וואס איז אזוי גרויס ווי 10 אמות מותרת איז מותר, מפני שכפתח וואס איז אזוי ווי א door opening, יותר מכאן מער פון דעם אסור איז אסור. משנה ט', מקיפין, מען קען ארומרוקן ארום צוימען די שיירה אז מען זאל מעגן טראגן שבת שלושה חבלים מיט דריי שטריק, דאס הייסט, איין שטריק זה למעלה מזה, וזה למעלה מזה, דריי, איין שטריק 10 טפחים, נאך א שטריק, ניין, יא, און 10 טפחים נאך העכער דעם, ובלבד שלא יהיה בין חבל לחבל שלושה טפחים, פון די שטריק פון רעכטס צו לינקס, פון אויבן אראפ, די vertical, זאל זיין דריי טפחים פון איין פון צווייטן, שיעור חבלים ועבים, די שיעור פון די שטריק דיקעקייט, דארף זיין יותר על טפח, דארף זיין מער ווי א טפח, כדי שיהקל, כדי אלעס צוזאמען זאל זיין 10 טפחים 10 טפחים. משנה י', מקיפין בקנה, מען קען אויך ארומרוקן, ארומצוימען די שיירה מיט שטעקעלעך, ובלבד שלא יהיה בין קנה לחבירו שלושה טפחים, ס'זאל נישט זיין צווישן איין שטעקל און די אנדערע דריי טפחים. בשיירה דברי, די אלע זאכן האט מען גערעדט נאר ביי שיירה, דברי רבי יהודה אל תביאו, חכמים אמרו לא דברי בשיירה אלא בהווה, דאס איז די סדר. כל מחיצה שאינה של שתי ושל ערב, יעדע צוים וואס איז נישט דא קיין שתי קיין ערב, און די ברייט אינה מחיצה הייסט נישט קיין מחיצה, דברי רבי יוסי ברבי יהודה, אזוי האלט רבי יוסי ברבי יהודה, חכמים אומרים, אחד משני הדברים איז גענוג, ארבעה דברים פטרו במחנה, ס'דא פיר דינים וואס מ'האט געפטר'ט אן army, א soldiers וואס גייען ארום אין א מלחמה, מביאין עצים מכל מקום, זיי מעגן נעמען האלץ פון יעדע פלאץ, כאטשיג ס'באלאנגט פאר איינעם, און אפילו דער בעל הבית האט עס שוין אפגעשניטן און געמאכט דערפון בינטעלעך ס'זאל זיין זיינס, הייסט עס נישט קיין גזילה. ווייל די חכמים האבן עס מתיר געווען, ס'הייסט הפקר בית דין, בית דין האט עס מפקיר געוועזן. וויבאלד די soldiers דארפן עס האבן, דארפן זיי עס לאזן האבן. און פטורים מרחיצת ידיים, זענען פטור זיך צו וואשן די הענט ווען ס'קומט צו עסן, זיי ווילן עסן, צו האבן ברויט, דארפן זיך נישט וואשן די הענט. דאס איז מים ראשונים, וואס די גמרא גייט זאגן, מים אחרונים נישט. און מיט דמאי, און זיי מעגן עסן דמאי, דמאי הייסט תבואה וואס מען ווייסט נישט, מה? דמאי, דאס איז יא געווארן, אויב מען ווייסט נישט צו עס איז געווארן געמאסט צו נישט. און מעל ערב איז דארף מען נישט מאכן קיין עירוב, מען מעג טראגן אין שבת אין א קעמפ וואס איז ארומגענומען מיט א צוים פון איין געצעלט צום צווייטן אן עירובי חצירות. אבער אן עירוב תחומין כדי צו מעגן גיין ווייטער פון א תחום שבת פון 2000 עירובין דארפן אויך די soldiers און army מאכן. זאגט די הייליגע גמרא, מסכת עירובין דף י"ז עמוד א', תנו רבנן, האבן די רבנן געלערנט, תרי א מ מ מ מ מ, תרי א מ מ מ מ מ, מחנה היוצאת למלחמת הרשות, א מחנה מלחמה וואס איז ארויסגעגאנגען צו מלחמה האלטן א מלחמת הרשות, מותרין בגזל עצים יבשים, מעגן זיי נעמען אפילו טרוקענע האלץ, רבי יהודה בן תימא זיכער זאגט רש"י, כל שכן לחים אויף פייכט האלץ, פארוואס דערמאן איך דאס, ווייל אין די זוהר מבטא זענען וועגן טרוקענע און פייכטע, ס'איז אינטערעסאנט ווי אלעס איז connected איינס צום צווייטן, און אז מען קוקט אריין אין די details זעט מען אונז וויאזוי יעדע לימוד האט איינס צו טון מיטן צווייטן, כאטשיג ס'איז נישט די basic זאך, נאר אפילו איין שורה איין ווארט זעט מען א connection א correlation פון איינעם צום צווייטן. רבי יהודה בן תימא אומר אף חונין בכל מקום, מען מעג פארקן אויף יעדע פלאץ, און במקום שנהרגו שם נקברין, טאמער איינער ווערט געהארגעט דארטן, איז דער קונה יענע פלאץ, ער דארף נישט קויפן די חלקה, איז די חלקה דארט ווי ער איז געשטארבן, קען אים באגראבן. ס'איז טאקע אינטערעסאנטע זאך, ווען די American soldiers פייטן ערגעץ אנדערש, מאכן זיי די cemetery דארטן. כ'זאג נישט אזוי וועגן די הלכה, נאר ס'קען זיין אז ס'איז ס'איז דא American soldier cemeteries איבער די גאנצע וועלט, ווי מ'האט געפייט, איז דא דארט אין France, איז דא אין נארמאנדי, טויזענטער טויזענטער American soldiers זענען געשטארבן, ס'איז נישט געווען מעגליך זיי צוריק צו ברענגען, האט מען דארטן קונה געוועזן, און געמאכט און אריינגעלייגט. ס'איז דא פלעצער וואס זענען אזוי ווייט פון אידישקייט, but ס'איז דא א איד וואס ליגט דארטן, ווער? איין איד, ווער? א אידישע soldier פון American soldier וואס איז געווען דארטן, און ליגט דארטן. so, ס'איז דא אזא זאך אז ווען א מענטש, א soldier שטארבט ערגעץ, לאזט מען אים דארטן ווערן באגראבן. מותרין בגזל עצים יבשים. זאגט ער אזוי, דאס וואס שטייט דא, מ'האט געלערנט די ברייתא אז זיי מעגן גזל'ן טרוקן האלץ, פרעגט די גמרא, האי תקנתא דיהושע הוה, די תקנה איז נאך געווען פון יהושע'ס צייטן, דאמר מר, עשרה תנאים התנה יהושע, יהושע ווען ער איז אריינגעקומען אין ארץ ישראל האט ער זיך אויסגענומען 10 תנאים, און חלק פון זיי איז שיהו מרעין בחורשין, יעדער זאל מעגן אריינפירן פאשען זיינע בהמות אין די וועלדער, און די בעל הבית פונעם וואלד קען נישט שטערן און זאגן hey hey private property, ווייל די גראז אין די וועלדער שניידט מען נישט אפ, און מלקטין עצים משדותיהם מען מעג collect ן העלצער דארטן פון זייערע פעלדער און זיי קענען נישט אפהאלטן דאס. so האט די תקנה נאך שיעור געמאכט. זאגט די גמרא התם בהיזמי והיגי, דארט ביי די תקנה פון יהושע רעדט זיך וועגן די דערנער פון די גאנצע קליינע growth, די וויקסלען וואס איינער זאל מעגן נעמען דערנער פון זיין חבר'ס פעלד אבער נישט אין א מלחמה, אפילו נישט אין א מלחמה, קליינע דערנער קען יעדער נעמען. הכא בשאר עצים, דא אין די משנה ביי מלחמה רעדט זיך וועגן אלע אנדערע מיני זאכן אפילו גרויסע העלצער זאל מען מעגן נעמען איינער פון אנדערן. אי נמי, אדער וועל איך זאגן א תירוץ, התם במחוברים דארט ביי יהושע איז די תקנה געווען וועגן נעמען א האלץ וואס האט נאך געוואקסן, הכא בתלושין דא רעדט מען ווען ס'איז שוין געווען אפגעשניטן, אי נמי נאך א תירוץ, התם בלחים דארט זענען געווען ביי פייכטע, הכא ביבשים דא רעדט זיך אז די מיליטער מעג נעמען אפילו טרוקענע העלצער. געלערנט די ברייתא רבי יהודה בן תימא אומר, רבי יהודה בן תימא זאגט, אף חונין בכל מקום מען קען פארקן אויף יעדן פלאץ, און במקום שנהרגין אין די פלאץ ווי זיי שטארבן, שם נקברים דארט ווערן זיי באגראבן. פרעגט די גמרא פשיטא, ס'איז דאך א פשוט'ע זאך, מת מצוה, אונז האבן דאך שוין געלערנט אז א מת מצוה, א מת מצוה קונה מקומו, א מת מצוה שטארבט דארטן איז די פלאץ ווי ער איז געשטארבן איז ער קונה. זאגט ער לא צריכא אף על גב דאית ליה קוברין. ענטפערט די גמרא לא צריכא, מען האט נישט געדארפט דאס לאזן הערן, דאס איז דאך אליינס פארשטענדליך, נאר מען דארף עס לאזן הערן אף על גב דאית ליה קוברין כאטשיג דער מענטש איז נישט אזא מת מצוה, ער האט יא געהאט יורשים וואס זאלן זיך מיט דעם פארנעמען, מיט דעם אלעם זאג איך אז די פלאץ ווי ער איז געשטארבן איז האט ער קונה געווען פאר זיין קבר. דתניא ווי מ'האט געלערנט אז איזהו מת מצוה, וואס הייסט א מת מצוה? כל שאין לו קוברין, איינער אז א מת וואס האט נישט קיין יורשים, קורא ואחרים עונין אותו אין זה מת מצוה. אויב מען רופט אויס מענטשן פון שטאט זאלן וועלן זיי קומען מתעסק זיין מיט די מת הייסט עס שוין נישט קיין מת מצוה. פון דעסט וועגן אויב א soldier איז געפאלן אין די מלחמה איז ער קונה יענע פלאץ ווי ער געהאקט געווארן פאר זיין קבר. פרעגט די גמרא ומת מצוה קונה מקומו? איז דען טאקע א מת מצוה קונה די פלאץ ווי געפאלן פאר א קבר? והתניא מ'האט דאך געלערנט אין א ברייתא המוציא מת מוטל בסרטיא ווען איינער טרעפט א מת וואס ליגט אין א ברייטע גאס וואס מענטשן גייען, וויאזוי רופט מען א גאס אויף ענגליש? Street. Street אדער אין פלעמיש straatje, שטראסע. סראטיע איז אין די זעלבע letters, סראטיע, טראסיע, סראטיע, street. מפנהו לימין הסרטיא דארף מען רוקן אויף די רעכטע זייט פון סראטיע או לשמאל הסרטיא אדער די לינקע זייט פון street. שדה בור ושדה ניר, אויב איז דא א ליידיגע פעלד און א געאקערטע פעלד מפנהו לשדה בור. אויב עס איז דא שדה ניר ושדה זרע איז דא א געאקערטע פעלד און א פעלד וואס איז שוין פארזייט מיט תבואה, מפנהו לשדה ניר זאל מען עס רוקן צו די געאקערטע פעלד. היו שתיהן נירות שתיהן זרועות שתיהן בורות. ביידע זייטן פון די פעלד זענען געאקערט און ביידע זענען פארזייט מיט תבואה, אדער ביידע פעלקער זענען ליידיג מפנהו לכל רוח שירצה, און זיי קענען עס לייגן וועלכע זייט זיי ווילן. אמר רב ביבי, האט רב ביבי געזאגט, הכא, פינף פינגערס, זאגט ער, הכא, במת מוטל על המיצר עסקינן, די ברייתא רעדט דא וועגן א מת מוטל וואס ליגט איבער די גאנצע ברייט פון גאס, פון איין עק ביזן צווייטן עק, מתוך שניתן רשות להפנות מן המיצר, וואס אזא פאל דארט האט די חכמים געגעבן געווארן רשות אוועקצורוימען די מת מצוה פון די גאס, דאס איז וועגן כהנים אדער אויך אנדערע מענטשן וואס טראגן מיט זיך טהרות, זיי זאלן נישט טמא ווערן, מפנהו לכל רוח שירצה, יעצט מעג מען שוין דעם מת אוועקרוימען ווי ער וויל. אויבן אין די משנה געשטאנען ופטורים מרחיצת ידיים זענען פטור צו וואשן זיך די הענט, אמר אביי לא שנו אלא מים ראשונים, דאס איז נאר מים ראשונים ווייל מען גייט זיך וואשן הענט, ער מוז זיך נישט וואשן ער זאל קענען עסן די ברויט אן זיך וואשן, אבל מים אחרונים חובה! דאס האב איך געזען, איך בין געווען אין טוניזשע דארטן ביי שלש סעודות, מ'גייט מ'גייט בענטשן, זעה איך ווי ער ברענגט אריין א לבוד אין א גרויסן טעפל, און ער קומט אריין, מים אחרונים חובה! און ער געבט פאר יעדן איינעם, נישט אזוי ווי ביי אונז געבט מען אזא קליינע ברויפן גלעזל און גייט ניו ניו אהה ני, מים אחרונים חובה ס'איז א גאנצע זאך, ס'איז א האנטוך, ס'איז א גאנצע עבודה, מים אחרונים חובה. אמר רב חייא בר אשי, רב חייא בר אשי געזאגט, מפני מה אמרו מים אחרונים חובה, מפני, ס'איז דא א סכנה דא, וואס איז? שמלח סדומית יש, ס'איז דא א א סדומישע זאלץ, שמסמא את העיניים, ס'איז אזוי dangerous, אז טאמער די האנט ווערט זאלציג פון דעם מין זאלץ, און ס'רירט אין די אויגן, קען עס בלינד מאכן. so וועגן דעם וואשט מען עס אפ, די וואסער זאל עס אפוואשן. אמר אביי, האט אביי געזאגט, ומשתכחא כקורטא בחורא, ס'איז א טראפקעלע פיצעלע זאלץ אין א גאנצע quart, אין א גאנצע quart, קורטע, אזויווי א quart, איך ווייס וואס, א size, אבער מיט דעם אלעם האבן די חכמים חושש געווען ווייל ס'איז אפילו א dangerous סכנה, די חכמים האבן חמירא סכנתא מאיסורא, ס'איז געווען זייער א שטארקע זאך אזא סכנה. אמר רב אחא בריה דרבא לרב אשי, כייא מילחא מאי, וואס איז די דין אויב איינער האט געמאסטן זאלץ פאר די אייזל טרייבער צו דארף ער זיך דערנאך אויך וואשן הענט? אמר ליה רב אשי, לא מיבעיא, דאס איז נישט קיין שאלה נישט, אוודאי דארף ער זיך וואשן דערנאך די הענט, דאס איז דאך simple. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, זוהר חלק שלישי, פרשת צו, דף ל"א עמוד א'. א שטיקל הקדמה, כדי צו וויסן און פארשטיין ווער ס'איז אמאל געווען חול המועד האלטן. אדער ווער ס'איז אמאל געווען אין די amusement parks אדער ווי הייסט עס נאר די פלעצער ווי ס'איז דא וועלכע cars מיט וויאזוי? נישט go-karts, איך screens מיט מיט gentlemen stop. וויאזוי הייסט עס? ניין אבער ענליך, נו געב מיך די נעקסטע ווארט. נו מען באקומט tickets. Arcades. Arcades, ווער ס'איז געווארן אין arcades, איז דא אזא זאך מען קען האלטן אזא האמערל, דאס געגעסט, איך גיי באקומען א פרייז, tickets, ווער ס'האט אזא האמערל, מען גייט אזוי, מען געבט א האק אויף דעם שטארק מיט כוחות, פום! ווי שטארק די האקסט, די points גייען ארויף העכער און העכער. ס'טייטש, דו האסט נישט געטאטשט דארטן גארנישט אויבן, דו האסט נאר געהאקט דא, נאר מיט שטערקערע כוחות, מיט שטערקערע כוונה האסט געהאקט דא, גייט עס ארויף דארטן. און ווי הויך ס'איז ארויפגעגאנגען דארטן אויבן די points, אלס מער tickets באקומסטו דא אונטן. אזוי גייט אויך פאר מיט די מעשים וואס א מענטש טוט אויף דער וועלט. א מענטש טוט א מצוה, ער כאפט נישט, ער טוט plain א מצוה דא, ער לייגט תפילין, ער שאקלט לולב, ער קישט די, אלע מצוות וואס מען טוט דא, מען מיינט אז מען האט אויפגעטון א גוטע זאך דא. אה, פונקט ווי שטערקער און ווי more impactful ס'איז געווען דא, אלס מער גייט עס ארויף אויבן. אויב ס'איז א גוטע זאך וואס ער האט געטון, גייט עס ארויף אויבן די גוט, און די גוטסקייט פון אויבן ווערט אזוי שטארק אזוי שטארק מעורר, אז ס' explode אויבן און ס'קומט צוריק אראפ אונטן, און ס'ברענגט עס אריין אין זיך גוטס. און נישט נאר פאר זיך, נאר פאר ארום און ארום אויך. ער איז משפיע דורך דעם וואס מ'זאגט משפיע זיין השפעות טובות. וויאזוי איז מען משפיע השפעות טובות? מ'טוט א גוטע זאך דא, מ'בענקט עס אין א גוטן וועג, און ס'גייט ס' reach ט אויבן all the way ביז אצילות, און ס'גייט און ס'איז משפיע, עס גייט ארויף ביז בינה, און בינה האט דאך א נחל וואס גיסט זיך ארויס חמשים שערי בינה, ס'האט דאך רחובות הנהר, ס'איז דאך דא דארטן אזויווי א טייך. נחלי אמינה, מים עמוקים ידלה משתבינה, תוצאותיה חמשים שערי בינה, אמירה נוצר השם, ס'גייט אלעס אזוי אריין, און דאס איז די, יעדע זאך וואס מ'טוט, אונז זעהן מיר נישט די impact וואס אונז טוהן מיר, because דאס איז אלעס אריין אין spiritual realm, אבער אביסקעלע איז מען אונז מודיע דורך רבי שמעון בן יוחאי וואס ער זאגט אונז אין די זוהר, א טראפקעלע וואס געשעהן בעת יעדעס מאל מ'טוט א מצוה, און לעומת זה חלילה וחס ווען מ'טוט א שלעכטע זאך. ווען מ'טוט א זאך וואס איז נישט אויסגעהאלטן, איז די זעלבע זאך, די bang געשען, בונג, ס'גייט ארויף אויבן, ס'קראפט אויבן, ס'קומט אראפ און ס'קראפט ווייטער. נישט נאר פאר זיך, נאר פאר ארום און ארום אויך. און that's why איז זייער important כל ישראל ערבים זה לזה, און יעדער איינער דארף זען און העלפן זיך איינער מיט צווייטן, אז מ'זאל העלפן א צווייטן זאל ער קענען אויך טון גוטע זאכן, און די זעלבע זאך אויב קען מען העלפן א צווייטן אז יענער זאל נישט טון קיין שלעכטע זאך, קען מען העלפן אויך. פארוואס? ווייל זענען אלע אין די same boat, ווי מען זאגט. אז דו וועסט גראבן א נאגל אין דיין floor, און זיי זאגן איך צאל מיינס, איך מעג. אבער די גאנצע שיף וועט איינזינקען. So, העלפט מען ארויס איינער מיט צווייטן, און זאגט ניין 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 לאמיר זיך ווייזן וויאזוי מען קען עס טון, אן דעם וואס זאל מען אריין דורכמאכן די לאך דא. So, גיימיר יעצט רעדן וועגן דעם. יעצט נאך א זאך, אונז האבן גערעדט היינט וועגן six seven, יסוד איז זעקס, מלכות איז זיבן, so גייען מיר זעהן אז די idea איז צו קענען connect ן יסוד און מלכות, וואס דאס מאכט א יחוד, יסוד איז ו' און ה' איז מלכות, ויחד שם י' ק' בו' ק', און די ו' ק', so גייען מיר יעצט אריינגיין אזוי. יעצט נאך א זאך איז, יסוד און מלכות צוזאמען, וואס געשעהט דעמאלטס? געשעהט עפעס א energy וואס דאס ווערט אנגערופן ציון. נו, ציון! יא, ציון. מ'רעדט דאך פון די הייליגע ציון. ציון איז וואס געשענט ווען יסוד און מלכות connect ן, דאס איז יסוד איז די בחינת פון וועלכע וועלכע ווער ווייסט וועלכע אושפיזא איז יסוד? שייע דו ווייסט? יסוד וועלכע אושפיזא איז? וועלכע? יוסף. וואס נאו דאס איז א דאס איז א מיין בדחנ'ישע מח האט דאס געטראכט. וויפיל איז יוסף גימטריא? 156. און וויפיל איז ציון גימטריא? אויך unbelievable. So זעהן מיר זעהן אז ווען יסוד און מלכות connect ן ווערט ווערט עס elevated צו א זאך וואס הייסט ציון. און מלכות אליינס ווערט אנגערופן ירושלים. ירושלים איז מלכות און ציון ארץ ירושלים. ציון ירושלים צוזאמען קומען דאך צוזאם. So, זאגט פתח רבי יוסי ואמר, האט רבי יוסי אנגעהויבן און ער האט געזאגט אזוי, ועל דא כתיב, און אויף דעם שטייט אין תהילים eighty seven, תהילים פ' ז', שטייט אזוי, ולציון, און פאר ציון, כדי ס'זאל אנקומען צו ציון, יאמר, איז געזאגט געווארן איש ואיש ילעד בה. יראה בה. איז לכאורה וואס מיינט עס פארוואס זאגט עס א דאפעלט לשון איש ואיש, איין מענטש און נאך א מענטש יראה בה ווערט געבוירן אין דעם, וואס הייסט ווער זענען וואס גייט פארוואס זאגט ער צוויי מאל איש איש, איש ואיש, אה ווייל דא ליגט אסאך secrets באהאלטן, חד לדינא, איינס פאר דינים, וחד לרחמי, און איינס פאר רחמים. וואס איז דינא? צו האב שוין אסאך מאל געזאגט אז מלכות איז דינא, ווייל דינא דמלכותא דינא, דאס איז בחינת די נאמען אדנא, אדנא איז די אותיות דינא, so מלכות איז דינא, און וחד לרחמי, רחמי איז די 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 ספירות פון וואס הייסט וואס ווערט אנגערופן תפארת אדער יסוד, וואס דאס זענען די זיבן די זעקס ספירות. כד מזדקבא כחדא בזוויג אחד, ווען זיי ווערן connected ווי איינס אין איין פאר, כדין ציון אקרא, דעמאלטס ווערט עס אנגערופן ציון. וציון וירושלים אשתמודע ואשתכח ודא ודא בדא תליא. ווען די צוויי ווערן connected, דאס מאכט אז ס'זאל אז אז ס'איז אנגעהאנגען איינס מיטן צווייטן, וואס מיינט מען דערקענט עס דעמאלטס, און ציון ירושלים און יסוד ומלכות זענען connected, ווערט עס דערקענט, און יעדע זאך וואס א מענטש טוט, מיט וואס וואס געשענט איז, אז ס'איז מעורר אלע ספירות, וויבאלד ער מאכט די connection, אזוי ווי איינער וואס מאכט א plug, ער מאכט א plug, אויבן טוט זיך anyway זאכן, יא, די wires זענען connected אויבן, און דא אונטן אדער די עלעקטעריק אינעווייניג איז connect איז האט זיין עבודה צו connect צו די source, און דא האב איך מיין מאשין וואס איז וואס איז האט א wire דא, ווען די צוויי ווערן connected צינדט זיך אן אלעס, ווייל די עלעקטעריק גייט אריבער די current פארט אריבער פון איינעם צום צווייטן, און דאס create אז ס'זאל זיין ליכטיג ס'זאל דורכגיין אלע ספירות, ספירות קען טייטשן ספירות numbers, און ספירות איז אויך sapphire, באשיינען, באלייכטן, יא? אדער ספירות, spirit, די ווארט spirit פון ספירות, ספירות. so אלע ספירות, די spirits, די אלע די כוחות גייען אריבער און ס'איז משפיע אויף יעדע זאך. so ווען א מענטש רעדט עפעס, עפעס א גוטע זאך, מ'כאפט אפילו נישט, די דיבור איז אזוי powerful, יא? והא ראיה, קוק אן, איך קען דאך זאגן, קום אריין, אדער איך קען זאגן גיי ארויס. וואס איז די חילוק צווישן די צוויי? ס'איז סתם צוויי ווערטער. קום אריין מיינט זאגן אז דו ביסט אינדרויסן זאלסט אריינקומען דא און זיך אראפזעצן, גיי ארויס מיינט דו ביסט דא גיי ארויס אינדרויסן. ס'איז צוויי ווערטער but ס'איז זייער powerful און ס'איז איינס איז נעגאטיוו און איינס איז פאזיטיוו. אויב זאגט מען גוטע זאכן דעמאלטס איז מען מעורר גוטע זאכן אויבן און דאס איז די bang וואס מען מאכט און ס'גייט ארויף ביז די point און ס'גייט און ס'ברענגט גוטע השפעות. אויב חלילה רעדט מען שלעכטע זאכן לשון הרע, רכילות, אפשפעטן פון אנדערע, ניבול פה, די אלע זאכן, וואס געשענט איז, ס'איז אויך א זעץ, אבער דאס גייט און ס'קאראפט. so, זאגט ער אזוי, פתח רבי יהודה רבי יהודה האט אנגעהויבן אזוי, כתיב ס'שטייט, והתקדשתם, זאלסט זיך הייליגן, והייתם קדושים זאלסט זיין הייליג. ס'איז דאך דאפעלטע לשון, והתקדשתם, זאלסט זיך הייליגן, דאס מיינט צו זאגן, זאלסט זיין הייליג. וואס הייסט, אדער והייתם קדושים, וואס דארפסטו והתקדשתם? מאן דמקדש גרמיה מלרע. ווער ס'הייליגט זיך אליינס דא אונטן, מקדשין ליה מלמעלה, הייליגט מען אים פון אויבן, ס'מיינט זיין א point צו reach ן אויבן, create ער זיין טאנק אויבן זאל זיין הייליג, און דאס מאכט מען אים ווייטער הייליג. און די זעלבע פארקערט, מאן דמסאב גרמיה מלרע, איינער וואס איז מטמא דא אונטן פון זיך אליינס, מסאבין ליה מלעילא, איז מען אים, ס'טייטש קומט אראפ א טומאה פון אויבן. זאגט דער הייליגער זוהר, מקדשין ליה מלעילא יאות, דאס פארשטיי איך, די אויבן איז אלעס העכער, איז אלעס הייליג, דארטן איז דא התגלות השכינה, אלעס איז כולו קודש אין די רוחניות'דיגע וועלט, so פארשטיי איך אז דארטן קומט אראפ פונעם הייליגן, דא קדושה דמרא שריא עליה, ווייל דארטן רוהט דאך די שכינה, דארטן איז דאך די הייליגקייט פונעם באשעפער רוהט דארטן, אבל מסאבין ליה, מאן אתר, פון ווי קומט דאס? די טומאה, פון ווי קומט עס? ואי תימא מלעילא, אויב ווילסטו זאגן עס קומט פון אויבן, וכי מסאוויסא שריא לעילא, רוהט דען טומאה אויבן? אמר רב חייא, היינו דתנינן בעבדא דלתתא אתר עבדא דלעילא. דאס האבן מיר געלערנט אזוי ווי מיר האבן פריער גערעדט מיט דעם מיט דעם puncher. ווען דו געבסט א פאנטש דא אונטן, גייט עס מעורר זיין א פאנטש אויבן. אי עבדא דלתתא היא בקדושה, אויב האט עס געטון מיט א הייליגקייט, אתר קדושה לעילא, וועקט ער אויף די הייליגקייט פון אויבן, ואתא ושריא עליה, און ס'קומט צוריק אראפ אויף אים, ס'רוהט אויף אים, ואתקדש ביה, און ס'מאכט אים הייליג, ער gain tickets, ער באקומט גוטע זאכן. ואי אסתאב לתתא, אויב האט זיך מטמא געווען דא אונטן, אתא רוח מסאבא לעילא, גייט דער רוח וואס ער האט מטמא געווען דא אונטן, גייט ארויף אויבן, ס' magnify ט זיך, ואתא ושריא עליה, ס'קומט אראפ אונטן, ואסתאב ביה, די סטרא אחרא נעמט דארטן איבער, דהא בעבדא תליא מילתא, ווייל אין דעם האט זיך, אין דעם הענגט זיינע זאכן, אין זיין action, ער generate וואס גייט געשען. so אויב טוסט א גוטע זאך, זשו, גייט ארויף גוטס, באקומסט גוטס. טוסט א פארקערט, איז חלילה וחס פארקערט. דהא לית לך טב וביש קדושה מסאביותא, ס'איז נישט דא קיין זאך צי ס'זאל זיין גוטס, צי ס'זאל זיין שלעכטס, צי ס'זאל זיין הייליגקייט און להבדיל טומאה, דלית לה עיקרא, וואס די איר עיקר איז נישט ושרשה און איר source, לעילא. אלע sources איז קומט פון אויבן. אפילו די טומאה וואס טייטשט די רשעות, די טומאה, די שלעכטס, די אלע זאכן, די source איז געפינט זיך אויבן, ובעובדא דלתתא, נאר דורך דיין action דא אונטן, איז עובדא דלעילא, געשענט און ערוועקט זיך א עובדא ארויף אויבן. און נישט חלילה צו זאגן אז ס'איז דא צוויי רשויות חס ושלום, אז ס'איז א גוטע און א שלעכט, אז ס'איז א גוטע באשעפער און א שלעכטע חס ושלום. ס'איז דא איין באשעפער, נאר דער באשעפער האט געוואלט אז אונז זאלן האבן בחירה, אונז זאלן קענען אויסוועלן, האט ער באשאפן א זאך וואס הייסט גוטס און שלעכטס. ער האט באשאפן א זאך וואס הייסט טהור, טמא, טהור און טמא. און ער האט געזאגט, דו choose. איך האב באשאפן ביידע, דו choose. דו generate סט קדושה, האסטו generate קדושה. דו generate סט טומאה, האסטו generate טומאה, but אלעס קומט פון אויבן. מאי דתלא בעובדא, וואס איז תולה אין דעם אין די עבודה וואס ער טוט, בעובדא אסר בעובדא אסר לעילא, למשל מיט א ער לייגט תפילין, ער טוט מצוות, גייט ער און ער וועקט אויף די אויבן ווי עס ארבעט עובדא און ס'ווערט א עובדא. און מאן דתלא במילין, ס'דא זאכן וואס זענען נישט קיין עובדא, נישט קיין לייגן תפילין, נאר ווערטער, ער לערנט, ער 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 דאווענט, ער זאגט א גוט ווארט פאר א צווייטן, ער ער דאס איז גוט, ער קען נוצן זיינע ווערטער צו מאכן פאזיטיוו create ן positive energy, און ווערט געשען במילין, כד אתגזר במלה אתער הכי לעילא, אזוי דעמאלטס ווערט אזוי באשאפן אז די ווערטער גייען ווערן עס אוירן די זעלבע זאך ארויף אויבן, און ס'געשען גוטע זאכן פאר דיך אראפ אונטן. ואי תימא מלה מאי אתער? וואס איז עפעס א ווארט? א ווארט מאכט עפעס ארויס? א חילוק כ'האב געזאגט אזוי האב איך געזאגט! וואס איז שוין א ווארט? מיט א ווארט מיט א גרעפץ קען מען שוין נישט צוריק ציען. געזאגט, וואס מיינט זאגן? האסט געזאגט? oops, האסט וויי געטון א מענטש? you have no idea what you did now. אדער האסט געגעבן א קאמפלימענט פאר א מענטש, you have no idea what you did now. א ווארט, ס'איז plain וויאזוי דו האסט אויסגעפארעמט די אותיות, האסט יענעם גע bully ט, האסט אים יעצט קענען אוועקהרג'ן זיין לעבן. האסט יענעם אויפגעהויבן, דו האסט נישט קיין אהנונג וואס האסט געטון, און יענער מענטש קען זיך change ן זיין לעבן, אן אים וועסטו פלוצלינג זען behavior change ט זיך, פלוצלינג זען וויאזוי אלעס, פארוואס? ווייל איין ווארט וואס ער האט געהערט פון א גוטע רבי אדער פון א גוטע חבר, איין ווארט, די זעלבע זאך פארקערט, דער זאגט ער אזוי, שטייט אין ישעיה הנביא, הכי כתיב אזוי שטייט אין ישעיה הנביא, ודבר דבר, ווען דו זאגסט, איז עס נישט סתם א ווערט, דבר איז א זאך, די ווערטער ווערט א זאך, האי דבר איז א איז אתער מלה אחרא לעילא דאקרי דבר, ער באשאפט אזא מין זאך creation וואס ווערט אנגערופן דבר, ס'איז א זאך, אזוי ווי מ'זעט אסאך מאל זעהן מיר אונז אז ס'ווערט אנגערופן דבר השם, דבר השם אשר היה, דאס איז מידת המלכות, דער דבר ווערט אנגערופן דבר, דאס איז מידת מלכות, דבר השם אשר היה, דבר השם היה יקר, בדבר השם שמים נעשו, דאס איז אלעס מרומז אויף די מידת המלכות וואס ווערט אנגערופן דבר, דורך דבר השם איז די הימל געמאכט געווארן, דהא תנינא, מ'האט זיך דאך געלערנט, ההיא מלה סלקא די ווערטער גייען ארויף, און נישט סתם ס'גייט ארויף plain אזוי ווי ס'האווערט ארויף, דו האסט שוין געזען אמאל ווי א missile פליט ארויף? ס'קערט נישט אז ס'איז דא וואלקענעס, ס'קערט נישט אז ס'איז דא הימלען, ס'קערט נישט אז ס'איז דא אפילו אינמיטן זאכן. ס'פליט ארויף ווי א ראקעט. שיו! ס'גייט ארויף, סלקא ובקע רקיעים, און ס'טראסקעט דורך די אלע הימלען. ס'איז beyond, ס'איז transcends everything, עד דסלקא, ווילאנג ס'גייט ארויף בדוכתיה אין איר פלאץ. ואתער מה דאתער, און ס'טוט וואס ס'טוט אויף, ס'טייטש ס'וועקט אויף וואס ס'וועקט אויף. אי טב, אויב ס'איז א גוטע זאך, וואו ס'ער generate טב, כולו גוטס. אי ביש, אויב ס'איז שלעכטע זאכן חלילה וחס, ביש, איז עס מעורר טומאה און ס'איז משפיע אויף אים טומאה. ועל דא כתיב און אויף דעם שטייט ונשמרתם, און זאלסט דיך אפהיטן פון וואס? מכל דבר רע, פון די אלע, די דבר, די דבר וואס מ'רעדט דא, ס'קען זיין א גוטע זאך דבר און ס'קען זיין א שלעכטע זאך דבר, זאלסט דיך אפהיטן פון דבר רע. זאגט ער, דאס וואס מ'האט פריער געזאגט איז ווערטער, יעצט לאמיר רעדן וועגן action, למשל ווען עס קומט סוכות, יא עס קומט דאך שוין באלד סוכות, מען האלט שוין יעצט ביי פסח, עס מיינט צו זאגן אז די נעקסטע זאך איז פסח שבועות סוכות, סוכות לויפט אין איין מינוט, מען האלט שוין יעצט באלד אומאן ראש השנה, העלא? אז סוכות איז אזוי, ס'איז דא ארבעה מינים בלולב, ס'איז דא פיר זאכן אין לולב, נאר ווער ס'קוקט ווער ס'ווייסט אז די פיר מינים פון לולב איז כנגד אדנ און ס'איז קעגן די פיר וועלטן, אצילות, יצירה, בריאה, און עשייה. אבער ס'איז דא אין די אותיות הוויה, אבער ס'איז דא נאך א זאך. דו קוקסט אריין די numbers פון די פיר פון די פיר מינים. הייבסט צו רעכענען, לולב איז איינס, אתרוג איז איינס, נאכדעם איז דא הדסים מיט ערבות, וויפיל הדסים איז דא? צוויי, און ערבות איז דא? ערבות איז דא צוויי און הדסים איז דא דריי, so צוזאמען רעכן אויס דריי plus צוויי plus איינס plus איינס איז זיבן, עס איז כנגד די זיבן ספירות, so די זיבן ספירות און עס איז specific, די אתרוג איז מלכות, די לולב איז כנגד יסוד, און נאכדעם איז דא חסד גבורה תפארת פאר די הדסים, און נצח און הוד איז די ערבות. so אלעס איז נישט סתם מען כאפט צאם מען נעמט ווייל מען ס'ליגט וואס? וואס ס'נעמט אלעס ארום? אה מ'לייגט עס אזוי, און נאכדעם איז דא וואס לייגן ניין הדסים ווייל ס'איז משולש, אז זיי זענען דריי מאל דריי, but די עיקר איז אז ס'זאל זיין אז אז ס'ליגט אין דעם באהאלטן אסאך מער secrets ווי סתם די די דאס. זאגט ער אזוי, ארבע מינים בלולב, זעט מען ווי שטארק די action דא איז וואס גייט פאר, אז מיט דעם שאקלן אפאר plants דא, איז נישט סתם שאקלן plants, דו שאקלסט עולמות, און דאס איז נאר די tiny בינסקי וואס מען זאגט אונז, ס'דא אזויפיל זאכן וואס אונז ווייסט מען אפילו נישט, וואס אונז טוהן מיר מיט plain action, מיט plain, מיט די רעכטע האנט, יא, ווייל די רעכטע ביסט מעורר זאכן דעמאלטס, אדער אנדערע זאכן וואס מען טוט, ווען מען געבט פאר א צווייטן א איד, אז מען טוט א טובה, ווען מען זאגט א דבר מצוה, ווען מען ווען מען העלפט א צווייטן, we have no idea די impact וואס דאס מאכט אויף די גאנצע וועלט. ארבע מינים בלולב, און דאס איז איינע פון די זאכן וואס א גוי קוקט אן און ער גייט, הא הא, what are you shaking all these plants, הא הא הא. און זיי האבן נישט קיין אהנונג וואס דו ווילסט פון אים, דו דרייסט ארום עפעס א טשיקעלע אין דיין קאפ, דו דו ווארפסט ארויף boxes אויף דיין הענט, ווייסט נישט וואס, דו דרייסט ארום זיבן מאל, ער איז משוגע געווארן, וואס טוט עטס? אה, אונז זעמער, you have no idea, you have no idea, זעץ זיך אראפ, עס דיין cheeseburger און לאז אונז לעבן, okay? אונז אונז טוט מען פאר דיך, okay? אז דו זאלסט קענען לעבן, איז אונז א דאנק. so ארבע מינים בלולב, ס'איז דא פיר מינים אין לולב, אבער ואינן שבעה, at the end of the day if you count it individual איז דאס זיבן, ואי תימא די שבעה מינין אינון, וועסט מיר זאגן ס'איז זיבן מינים? ניין, לאו הכי, אלא ארבעה נינהו, ס'איז דא פיר מינים, ואינון מתפרשין, און דאס ווערט צוטיילט לתלתא אחרין צו דריי אנדערע, וועלכע דריי? נאך צוויי ערבות, איך מיין נאך צוויי הדסים און איין ערבה, ובעבדא דלהון, און מיט דעם action מיט דעם מעשה, איז ארי ווערט אויפגעוועקט שבעה אחרינין לעילא, זיבן אנדערע אויבן די זיבן מידות, לאוטובא עלמא, צו טון גוטס אויף דער וועלט, בכמה סטרין אין אסאך צדדים. כנסת ישראל אף על גב דאי בכללה, טייטש כנסת ישראל איז מידת המלכות, אף על גב דאי בכללה כאטשיג ס'איז אין די כלל פון די שבע ספירות, מתברכין מכולהו שית ווערט געבענטשט פון די אלע זעקס, ס'באקומט די שפע און ס'ברענגט אראפ פאר די אידישע קינדער, ומנחלא דעמיקא דמביע דאס איז פון בינה, וואס דאס האט מען שוין געזאגט רחובות הנהר נחלי אמונה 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 מים עמוקים ידליים איש תבונה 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 תוצאותיה חמשים שערי בינה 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 דאס פון דארט נעמט מען ארויס פון די בינה נעמט מען ארויס און מ'איז יוני ווייטער. דנגד דער פסוק לעלמא מאי מוי מלנגדא עלי וינקא לבת. און ס'גייט עס איבער פארן בת. ווייל דאס ווייסט מען אונז אז די ספירות האבן נאך נעמען. ס'דא חכמה איז האט א נאמען פון אבא, און בינה האט א נאמען פון אמא. און נאכדעם איז דא די זעקס ספירות ווערן אנגערופן בן, און מלכות ווערט אנגערופן בת. כ'האב אמאל געהערט פון מיין טאטע האט ער געגעבן א רמז אויף דעם. וויאזוי זאגט מען השומר שבת הבן עם הבת, לקל ירוצו כמנחה על מחבת. מחבת איז די ראשי תיבות פון וואס? מלכות, חכמה, בינה, און תפארת. וואס דארטן ווערט מרומז די אלע פיר, וואס איז די בן און די בת, די אבא און אמא. דא בגין דאי בת לה לעלמא עילאה ותתאה. איז ברכי מנין באתערותא דא, ווייל די אלע ווערן נתעורר דורך דעם די התעוררות דא בשעתא די כנסת ישראל איז ברכי מנין, ווען די כנסת ישראל מלכות ווערט געבענטשט פון דעם, כולי עלמא מתברכין אלע וועלטן ווערן דורך דעם געבענטשט, ווייל דא וועגן דעם סובבים את המזבח כמו דאיתמר, בשעת ווען בית המקדש איז געשטאנען האט מען זיך ארום געדרייט ארום די מזבח וואס די מזבח איז כנגד מלכות, און דאס איז היינטיגע צייטן איז נישטא קיין מזבח וואס טוט מען? מען שטעלט זיך ארום די בלעמער אויך. די בלעמער איז מלכות. ספר תורה איז תפארת מען לייגט עס ארויף איז די מלכות. ועוד באתערותא דא כולהו שיתין מתברכין במיא. און נאך א זאך איז, דורך דעם ווערט די התעוררות פון שאקלן די לולב, כולהו שיתין מתברכין במים, אלע זעקס פירות ווערן געבענטשט מיט, געבענטשט מיט שפע, לאסתפקא ביה לאשתאבין כולהו במביע דיינא, יין איז אויכעט קומט פון בינה, דמיא דנחלא עמיקא דכולא, וואס דאס אלעס קומט פון בינה וואס דארט קומען אלע גבורות גשמים, לנחתא לעלמא אראפצוקומען אויף די וועלט, ובגין כך בעיין כולהו לחין ולא יבשין, וועגן דעם די הלכה איז אז די לולב, די אתרוג, די אלע זאכן דארפן זיין פריש און פייכט, נישט קיין טרוקענע, אויב עס איז אויסגעטרוקנט איז עס נישט כשר, פארוואס? ווייל ס'מוז האבן life אין עס, ס'מוז קענען האבן געבן growth, אזוי ווי די שפע וואס מ'געט, אזוי ווי מים איז א זאך וואס ס'געט ווייטער אז מ'זאל קענען וואקסן, ס'זאל קענען, די זעלבע זאך אויך מיט create, creation, creation דארף קומען דורך מים, מים דארף איז זייער important פאר דעם. מילא מוז עס זיין לחים און נישט קיין יבשים, דאס האבן מיר געלערנט היינט אין משנה וועגן לחים יבשים, וועגן עצים, לחים און עצים יבשים. להמשכה ברכאן לעלמא, צו קענען ממשיך זיין, צו קענען ווייטער growth, די ברכות אויף די גאנצע וועלט, בגין דאילנא אילין כולהו לחין תדירא, ווייל די ביימער זענען אלעמאל פייכט, וטרפין דלהון משתכחין תדירא, און זייערע בלעטער געפונען זיך אויף דעם, כאטשיג ווען ס'קומט fall, געווענליך, אלע בלעטער פאלן אראפ, ס'ווערט orange, ס'פאלט אראפ, אבער הדסים, ערבות, לולבים, און אתרוגים, זיי בלייבן פריש די בלעטער אויף דעם. דאס געפינט זיך דארטן, וזמן חדוותא דלהון בהאי זמנא, און זייער פרייד איז געפינט זיך אין א פלאץ ווייל אין סוכות איז איר פייכטקייט נאך שטערקער ווי אנדערע צייטן. ותנינא בספרא דרב המנונא סבא, אונז האבן געלערנט אין די ספר רב המנונא סבא, דהא ההוא חילא, דאך דער כח דאספקתא על אילן אילין וואס איז ממונה אויף די אלע ביימער, וואס הייסט די שרים וואס זענען ממונה אויף די ארבע המינים, אדער ארבעת המינים, כל חד וחד מאילין, די אלע each individual לא נטיל ברכאן דחדוותא לעילא אלא בזמנא דא, זיי נעמען נישט די ברכות פון די שמחה פון אויבן, נאר אין דעם צייט פון סוכות וחדוותא דלהון, און זייער שמחה פון די ד' מינים, כולהו לעילא, זענען אלע פון אויבן, וחדוותא דאילנא אילין, און די פרייד פון די אלע ביימער לתתא דא אונטן, כולהו בזמנא דא איז אין יענע צייט ווערט נתעורר, ואתערותא באינון קדישין מלכא תליין, און די התעוררות פון זיי איז גייט ארויף דעמאלטס פאר די זיבן ספירות, וכד ישראל ניטל עליהם ווען די אידישע קינדער נעמען די מצוה, כולא אתער בזמנא זא אלע ווערט נתעורר אין די צייט, ועלמא מתברכא און די וועלט ווערט געבענטשט מיט דעם וואס די אידן שאקלען לולב, וכנסת ישראל מתברכא לארקא ברכאן לעלמא, און די כנסת ישראל וואס איז מידת המלכות ווערט געבענטשט כדי צו קענען פארשפרייטן ווייטער איבער די גאנצע וועלט, און דאס איז מיט לולב און אתרוג, און דאס איז יעדן טאג ווען מען לייגט תפילין, די פיר פרשיות, די גאנצע זאך אלעס האט אין דעם, די שין, די ד', די י', אלע זאכן ליגט אין דעם זייער אסאך secrets באהאלטן, וואס אין דעם איז מען משפיע אז ס'זאל זיין אויף די וועלט השפעות טובות. זאגט די הייליגע רמב ם הלכות מעשה קרבנות פרק א', כל הקרבנות האלה נקראים זבחים, אלע קרבנות וואס מ'האט אויסגערעכנט פריער ווערט אנגערופן זבחים, וכל העולות והחטאת והאשמות ושני כבשי שלמים של עצרת נקראים קדשי קדשים, די עולות, חטאת, אשמות, און די צוויי כבשי שלמים פון עצרת ווערט אנגערופן קדשי קדשים. אבל שלמים של יחיד והבכור והמעשר בפסח, דער יחיד, די שלמים פון א יחיד וואס טייטש א בכור, א מעשר והפסח, נקראים קדשים קלים. האיברים ששורפים אותן על גבי המזבח, די איברים וואס מ'ברענט פון זיי אויף די מזבח מן החטאת הנחלת ומן האשמות ומן השלמים, הן נקראין אימורין, דאס ווערט אנגערופן אימורין, ואלו הן אימורין של שער או של עז, החלב אשר על הקרב, די חלב איז אויף די קישקעס, ובכללו חלב שעל גבי הקיבה וואס איז אויף די מאגן, ושתי הכליות און די צוויי נירן, וחלב שעל העין די חלב וואס איז אויף די נירן, עם החלב אשר על הקשרים די חלב וואס איז אויף די פלאנקען, ויותרת הכבד און די איבריגע פלייש וואס איז לעבן די לעבער, נעבן די לעבער, ונוטל מן הכבד מעט ומיותרת, ער דארף אראפנעמען א שטיקל פון די לעבער צוזאמען מיט די שטיקל פלייש, ואם היה הקרבן ממין הכבשים, אויב די קרבן געווען פון שעפסן, מוסיף על אלו העליה די וויידל דארף קומען תמימה דארף זיין אינגאנצן אראפגענומען, עם הכליות, מיט די ביינדלעך, די רינגלעך פון די שדרה מן השדרה, עד מקום הכליות, ביז ווי די נירן זענען שנאמר, לעומת העצה יסירנו, וכל האימורין נשרפים על מזבח החיצון. היתה הבהמה מעוברת, אף על פי שכלו חדשיו של עובר, כאטש ס'איז שוין געענדיגט די חדשים פונעם קעלבעלע, עס דארף שוין געבוירן ווערן, ואפילו נמצא חי, אפילו מען האט געפונען לעבעדיג אין די בהמה, אינו מעלה חלבו עם חלב אמו, זאל מען נישט מקריב זיין די חלב פון די קעלבעלע צוזאמען מיט די חלב פון די מוטער, אלא חלב אמו בלבד, נאר מקריב זיין די חלב פון די מאמע אליינס, והעובר כאחד מאבריה, און די קעלבעלע איז אזוי ווי איינע פון אירע אברים, און happens to be מען מעג עס עסן די גאנצע זאך, אז מען שעכט א קרבן, מען שעכט א, ס'איז א היינטיגע צייט נאך, אז מען שעכט א קי, און מען טרעפט א baby קאלבעלע אינעווייניג, די baby קאלבעלע קענסטו עסן די גאנצע זאך, קענסט ארויף לייגן אויף די barbecue, ביידע זייטן. עסן די אויערן, די פיס, די לאקשן, אלעס. ס'איז נישט דא וואס א חית, א חית איינער פון די אברים, יא. רבי לענק פרעגט רבי לענקרי. ער האט שוין געמאכט אפאר מאל דאס. ס'האט נישט כמעט קיין פלייש, ס'איז א baby, ס'איז א פיצי, אבער ס'האט א הלכה אזוי ווי אזוי ווי א פיר, אזוי ווי א. יא יא. יוסף, דער אמת, יוסף האט געמיינט אז דאס הייסט אבר מן החיים. שוין, זאגט די הייליגע מוסר, שער הקדושה, רבי חיים וויטאל, חלק ב' שער ו', חלב ודם, ווייטער, אלעס האט איינס צו טון מיטן צווייטן. צו עסן חלב ודם ידיעה שהמחייב כריתות, דאס הייסט א חייב כרת, ואין משקצין את הנפש, חוץ פון דעם וואס איז מחויב כריתות, ס'פארמיסט די נשמה, דער וואס עסט זיי. וואס טייטש וועגן דעם ווען מ'עסט מאכלות אסורות, פארשטאפט עס די מח, ס'איז אנדערע מאל, אנדערע זוהר האבן שוין געלערנט דאס, ס'פארשטאפט די מח, די נפש, די נשמה ווערט פון דעם corrupt. המשתמש בשמות הקודש, טאמער איינער נוצט זיך מיט הייליגע שמות, וואס מ'קען מיט דעם מאכן magic כאילו, ער באנוצט זיך מיט דעם סתם ווייל ער וויל האבן fun, ער וויל מאכן tricks, ער וויל זאגן פאר יענעם איך ווייס וואס איך קען זען אין דיר ווייל איך האב, מ'נוצט זיך מיט שמות. אמרו רבותינו ז"ל, דער השתמש בתגא חלב, דאס באנוצט זיך מיטן קרוין פון די הייליגע שמות, וועט ונעקר מן העולם, וועט אוועקגיין פון דער וועלט, אויסגעריסן פון דער וועלט, פון וישתמד הוא ובניו, ער אדער זיין קינדער וועלן זיך שמד'ן צום סוף, או ימות הוא ובניו, אדער ער אדער זיינע קינדער וועלן שטארבן פאר דער צייט, או יעני הוא ובניו, אדער ער און זיינע קינדער וועלן ארעם ווערן. המבזה תלמיד חכם, איינער וואס פארשעמט תלמיד חכם, והמוסר, איינער וואס איז א מוסר, ער געבט איבער פאר די גוים, המכלל ווערט אריינגערעכנט אין דעם, ואלה שאין להם חלק לעולם הבא, זיי האבן נישט קיין חלק אין עולם הבא, ואין להם תחיית המתים, זיי וועלן נישט אויפשטיין תחיית המתים. כלב והטלה, כשר משפיכות דמים של אחרים. מענטשן מיינען אז מען פארגיסט בלוט פון א צווייטן, דעמאלטס איז א געפערליכע זאך. ס'איז דא נאך זאכן וואס זענען ממש אין די כלל וואס איז אזוי ווי מען פארגיסט בלוט פון א צווייטן. ועוד שדמם ודם זרעיותיהן שאין להם קץ נשפך דמם. ובספר הזוהר פרשת ויחי כולהו חיוביא אית לתשובה, אויף אלע זינד איז דא תשובות וואס מען ווייסט מען קען תשובה טון בר מהאי, אויף דעם זעהט מען נישט קיין וועג וויאזוי מען קען תשובה טון, וכל עבירות הקטן פטור. חוץ מזה, שהרי ער ואונן קטנים מבני ז' שנים היו, זענען געווען ווייניגער ווי זיבן יאר און מתו בידי שמים, וועגן די עבירה. ולא עוד, אלא שעדיין לא נצטוו עליהם, עס איז נאך געווען זייער צייט, נאך נישט געווען אנגעזאגט אויף די עבירה, און מיט דעם אלעם זענען זיי געשטראפט געווארן. זעט מען ווי גרויס און הארב די עבירה איז. דארף מען צולייגן, אוודאי שטייט אין ספרים אז אויף אלעם העלפט תשובה. נישט קיין חילוק וואס מען איז דורכגעגאנגען, דער אייבערשטער האט אויף יעדן איינעם אויף אלעם העלפט תשובה, נאר וואס דען? וויבאלד ס'איז דא certain זאכן, למשל מאכט חילול השם, איז נישט מעגליך תשובה, ווייל דאס איז שוין ארויסגעגעבן, אוודאי דו ווילסט תשובה טון, אבער וואס איז געטון איז געטון געווארן, אויף יענץ קען מען נישט תשובה טון, וואס איז שוין געטון, אוודאי קען מען תשובה טון בעטן די אייבערשטער אויף מיינע מעשים רעים זאל זאל איך תשובה טון. וכן דור המבול, און אזוי אויך איז געווען ביי די דור המבול, כתיב שטייט כי השחית כל בשר את דרכו אל הארץ, וכל הבריות נמחו און אלע באשעפענישן זענען אפגעמעקט געווארן אין די וואסער פון די מבול, מאדם ועד בהמה, ועוף השמים כל הרמש. אפילו ג' טפחים אין עפר נמחו, אפילו דריי טפחים טיף אין דער ערד, איז אויך קאלט געווארן, מה שלא היה כן מאז נברא העולם, אזאנס איז נאכנישט געווען זייט די וועלט איז באשאפן געווארן, ואחרי לא יהיה כן, ס'וועט מער קיינמאל נישט זיין אזוי. ולא עוד, נישט נאר דאס, אלא שלא נצטוו זהירות מז' המצוות, דעמאלט זענען נישט זענען באפוילן געווארן נאר אויף די זיבן מצוות, און דעם דארף מען זען, אז מ'דארף אריינכאפן וויפיל מצוות מ'קען טון, און זיך אוועק דערווייטערן פון וויפיל עבירות וואס מ'קען נאר, און מ'זאל טון אלעס נאר צו מאכן א difference אין די וועלט, און צו ברענגען השפעות טובות, און מיר זאלן אלע זוכה זיין צו א beautiful הערליכע פסח, און אריינגיין אין פסח מיט purity און מיט הערליכקייט, און מיט א גוטע פולע account פון לערנען תורה און פון טון מצוות און מעשים טובים, ברוך השם לעולם ולעולם אמן ו. אמן!